Paj. Ua dab tsi no Hmoob Hmoo? Paj, lawv hais li ntawd, puas yog Nkauj Xwb Khiav yuav txiv no? Yog kawg mas. Paj, Nkauj Xwb Khiav yuav txiv ntawd cas koj tsis qhia kuv no? Es kuv xav tias ntshe koj yeej paub no es nws mus yuav txiv nws tsis qhia koj los? Nws niam qhia kuv cas na. Cas Nkauj Xwb siab phem tag npaum li os. Ua yog ntshe neb sib tham ntev koj muaj ntsis txawj yuav nws, nws xav tias ntshe koj tsis hlub nws thiaj khiav mus yuav txiv lawm. Es nws tseem mus yuav lwm tus los kav liam mas mam li nrhiav dua. Cas yuav mus nkim kuv lub sij hawm luaj li os. Yeej tsis tsim nyog qhov kuv ua Nkauj Xwb tau ob niag peb xyoos li os. Tus kom koj twb tham ntev koj tsis yuav ne. Tam no ces luag twb muaj yuav ces kav liam xwb mos. Yuav kav liam tau cas na? Koj puas paub tias lub sij hawm peb xyoos ntev cas li na? Kuv paub kawg los mas tias sij hawm peb xyoos ces ntev ntev kawg mas, tab sis koj twb tsis yuav ne ces lawv twb muaj yuav lawm ces tsis kawg kav liam xwb los mas. Leej twg npab ncab ces twg nyab, twg npab ntev ces twg sev xwb las. Koj yuav kom tos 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 koj cas txog hnub koj tsis yuav nws koj khiav mus yuav tus ne ces thaum ntawd haj yam khuv xim lub sij hawm os. Es mam li mus yuav lwm tus, hluas nkauj los twb tsis tag rau nws thiab ne. Es kuv pais os. Ntuj, tam no ces yuav ua tsis tau li cas li. Nyuaj nyuaj, rau rau siab noj zaub mas. Koj tsis rau siab noj zaub li, kuv tsis muaj siab mus de zaub koj noj li os. Rau rau siab noj mas thiaj muaj siab de zaub koj noj os. Tsis hais tias koj yuav yog mus koj tib tug nkag nkag ib yam kuv thiab los? Yuav tsum rau rau siab noj koj, kuv thiaj li muaj zog mus de zaub nyuj koj noj. Noj zaub tsuag mas. Nkag. Koj tuaj los? Ua cas na, tsis zoo neej los? Li cas niam quav ntswg hlub hlej thiab ho muaj liab ploog ko na? Tsis yog, mob siab xwb. Txhob qhia rau kuv hais tias koj niag hluas nkauj, koj mus tham tsis laib lawm no. Twb tsis hais tham tsis laib os. Chim no ces ntsia xwb los twb ntsia tsis laib los. Yog, es koj niag hluas nkauj nim phem tus qhab qhov yus sib ntsia tsis tau ntag. Ua mos mos, yog li ntawd mas koj hluas nkauj phem dhau. Ha, mus yuav txiv thiab? Es nag hmo koj twb tias tseem nyob ne. Es sim yuav thaum twg thiab na? Yuav nag hmo tsaus ntuj los? Yog kawg, yuav nag hmo tsaus ntuj. Ne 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 ne, tau kuv pheej tsam hais koj, yus mas txuag txuag tsis ua li, rau teb tuaj txog thiaj ua kiag ne, thiaj caum kiag lawv qab mus ne. Yus paub tias zoo li no cas na. Txawm yog thaum yus hlub nws los mas txhob ntshai nws tuag li ho. Txawm yog kuv thiaj hais rau koj tias tau tham ces nws kawg siab na has. Thaum koj coj mus taj laj na, koj twb tsis ntshai koj pluag ne. Es ua li cas thaum koj xav tau nws koj ntshai tsam nws tuag na? Poj niam ces tsis txawj pluav tsis txawj yag li os. Es kuv niam paub tias yuav zoo li ntawd cas na. Yog kuv ntxov paub tias yuav zoo li no ces kuv yeej tsis txuag li los mas. Ua yog, kuv tsis qhuas koj li. Tam sim no ces mas tias paub li paub li, lig dhau los, es nws ho mus yuav leej twg na? Xyov, tsis tau nug tias yuav leej twg thiab. Tej zaum yuav Hmoob zos no xwb pob. Yog muaj muag, kuv ces cia li pab koj khuv xim koj tej nyiaj txiag na. Koj puas paub tias koj poob peev ntau li cas na? Zoo no ces koj poob peev lawm os. Koj puas paub tias poj niam na, nws muaj ib qho nyuj ncuj nyob tsis tau li. Yog tias koj tsis rho koob nkaug ces nws yeej nyob tsis tau li os. Txhob hais tej ko, sim pab kuv xav seb yuav cas thiaj tsis mob siab xwb. Yog mob siab lawm nws muaj leej twg pab tau na. Nws txawj mob nws yeej txawj zoo os. Kav tsij tseg koj lub plab yoo peb hnub peb hmos, hnub twg nkawd tuaj noj tshoob ces muab nkawd noj kom pluag kiag mas. Pab yuav li xwb, txhob chim chim los mas coj koj tham lwm tus, lwm tus mas.